Lev Tolstoy yazêr bu iç kahırı için. Onda çok zaman varmış te o saklı kahır içindä. Da o yazêr te o bir annatmada, «Записки сумасшедшего». O, okuyayım bir cümlä oradan. Bän bulunardım büük saklı kahır içindä çok zaman. O saklıydı. Bir kerä bän gittim avcılaa tüfeklän, kış zamanıydı. Ama bu içimdä büük zeet vardı, da bän terledim. Ama dışarıda suuk. Da bän güreşärdim fikirlän, ani öldürmemää kendi kendimi, çıkarıp da tüfää. Da o zaman bana geldi bir annamak, ani bendä var boba. Da o boba, da o boba Allah, Saabi İisus Hristos. Da o boba isteer bana yardım etmää, isteer olmaa benimnän. Da o zaman bir büük ilinnik geldi bana canıma. Büük raatlık. Bu saklı kahırın erinä geldi açık sevinmelik. Da o bitirer o annatmayı, pek meraklı. «И я вышел на дорогу». Da bän çıktım yola. Всё, он нашёл свою дорогу. Da, da, bu simvol halizdän da, da bän buldum da.